Абдул. Идо ниган. Абдул. Идо я. Дане иста гон йиъ, где-то 4 на 4 бӀов остаток. И ю дуьххьара хилла бӀов. 600 шо хьалха, 1396 год, я дуьххьара йина, кордон йина меттиг йон и. АстагӀа темар некъ, удо аьхкичухула хьал, о, макажара хьабоьдуш, хьабохуш, цуьнан эскар схьадеана аьхкичу йон дола чохь. Иштта оцу аьхкичухула суьйли чу дӀа эскар дӀадахана. И некъ ларбеш йина ю и бӀовнаш. Догера бӀов дуьххьара йинарг ю. Цул тӀаьхьа, 200 шо даьллачу хенахь иштта, хӀо меттехь йоккха бӀов йинера. ХӀокху тӀамехь йохий, эккхийтий. ТӀаьхьарлерчу. ТӀаьхьарлерчу тӀамехь эккхийтий. А дуьххьара 600 шо хьалха йинарг догехь йиъ этаж йолуш хилла, доьазза тӀекӀеллина. Но иза хӀинца цхьа этаж бен ца иза. ХӀара меттигаш, хӀорш йибехаш, хӀара цӀенош ду, вовши иштта тӀек-тӀекӀел долуш, оцу лахара дуьйна хьалдаьхкина долуш. ХӀинца вай нехан цхьана бедина тӀехь лаьтташ ду. Кхузахь мел нах ийна, маца арабехна оьрсаш, Абдул? 44-й годехь Сибрех дахийту заман чохь хӀо меттехьа 200 герга доьзал бехаш юрт хилла яра. И Сибрех дахийтинчул тӀаьхьа юха нах шайн-шайн юьрташ цӀа бахкийтина, хӀокху юьрте тхо ца дахкийтира. Юрт цӀе хӀун яра? Хо аьлла юрт. Тайпана хой бу. Хой, кхузара арабевлларш хой олу, шайн юрт цӀе Хо ю. ХӀунда кхуза ца бахкийтина? Юха кхузахь обаргаш ца лаьа иштта, отаршкахь дӀасакхиссина, хьалха санна вон лелар ду шу, цхьанхьа гулдина, цхьанхьа больницаш, школаш, массо а цхьана куьйга кӀел хьахайча атта хир ду шу тхуна. ДӀасакхиссина, оха лаьмнашкахь дӀасакхуьссуьйтуш, цхьанхьа хьагулбеш. Уггар йоккха юрт ю аьлла до, макаш дӀагулбеш хилла, массо а цигахь школа. Цигахь цхьа юрт ю? Я, иштта дан хьаьжча гуш ерг макаш олуш юрт ю. И хӀара хӀинца хӀара юрт хилла, иштта шен некъаш долуш, чу воьдуш, дӀа а воьдуш, схьа а вогӀуш. Но хӀетахьа, 400 шо, 500 шо хьалха, ворданаш лелош а ца хилла, я ишак хилла юьхь лаьцна, я говр хилла юьхь лаьцна дӀасаелла. Ну, дукха я говр ялош а ца хилла, ишак хилла лелош я. Я зударий гихь дӀасакхоьхьуш хилла. Сери дон цигахь керт. ХӀара чу еза хӀара хӀинца. ХӀокху тӀамехь чу егна йолуш, арканаш йолуш. Sıvaları bile duruyor.